Oke guys, kita ini berdua sama temen gua. Gak kelihatan ya, soalnya ini terlalu kurang cahaya banget, susah. Kamera ngeblur tiba-tiba, gak tahu kenapa. Tuh ngeblur tiba-tiba, gak tahu kenapa ini. Ini tembok-tembok zaman dulu ya. Perang. Bismillahirrahmanirrahim guys. Ini lagi di jalan buat masuk ke area pabriknya. Kita cuman berdua ya guys, sama dia nih, sama teman gua. Serius gak bohong, gak ada siapa-siapa lagi di sini, cuman kita berdua. Nih kita lagi mau masuk ke dalam. Nih, ini temboknya. Tembok masuk ke dalam. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ini kita udah di dalam. Udah di dalam temboknya. Udah ubin-ubinnya udah pecah-pecah. Serius ini. Kita di sini cuman mengeplog ya. Punten bisa eno kawagel. Sanes bade ngajago abdi di dieu hoyong terang. We abdi di dieu hoyong ngeplog keayaan dia di dieu kumaha punten sanes bade ngajago pisannya. Abah, Umi di dieu abdi di dieu sanes bade ngajago Umi. Sanes bade ngajago, sumpah sanes bade ngajago pisan. Hoyong terang we abdi di dieu. Tuh di sini ada tempat reruntuhan ya guys. Ini bekas peninggalan Belanda dan ini masih ada besi, gak tahu bekas apa di sini guys. Tuh di sini kita gak bohong ya, ini udah masuk. Astagfirullahaladzim, ada suara guys. Astagfirullahaladzim. Disambut bang. Punten abah, bahideung sanes abdi bade ngajago punten pisan bah, Umi, abah. Kita di sini cuman pengen tahu aja lokasinya seperti apa. Kelapan. Tuh guys, di sini ya kita agak ke dalam bah, punten tos katan abahnya. Abdi sanes bade ngajago punten pisan bah, punten. Oke guys, kita udah ke dalam, kita mau keliling lagi ke sebelah sini. Oke. Gila, adrenalin banget ini guys. Lagi uka-uka anjing. Ini bekas peninggalan Belanda di sini ya. Ini masih ada di sini. Punten bah bade sanes ngajago abdi di dieu. Sini nilai luhur PTP Nusantara. Nih, kita udah sampai di sini. Sumpah guys, ini area udah lama terbengkalai di sini. Tadi suara jeronya. Tadi sini. Ini gak tahu bekas apa. Di sini. Tuh, di sini kita gak bohong ya guys. Nih, kita malam hari sini. Oke, sampai di sini dulu ya video kali ini. Jangan lupa di like, subscribe, and comment. Oke Pan? Oke. Oke, mantap. Oke, bye bye.